Ayan na si Lexter, the cute cat. Lexter, cute ka ba, Lexter? Yata, cute na yan si Lexter. Lexter! Oh, pumipikit yung baby. Pumipikit. Hindi daw siya cute. Hindi daw siya cute. Ito si Panda. Si Panda. Panda, yan. Lexter at Panda. Ito anak ni Lexter, oh. Ang anak ni Lexter. Anak ni Lexter, si Carding. Anak ni Lexter, si Carding, ano. Stripe. Tiger Stripe, anak ni Lexter, Carding. Yan, anak ni Lexter. Si Carding, natutulog. Ito yung nanay ni Carding, oh. Leslie, ikaw yung nanay ni Carding, oh. Leslie, ano, natutulog sa mesa. Natutulog sa mesa si Leslie. Yan, tutulog. Si Leslie natutulog. Yan, okay. Okay. Ayun si Andy, oh, Andy! Meow meow, nagmeow meow si Andy, humina ng pagkain. Andy, meow. Ayan si Andy, oh, meow meow. Ayan si Andy, meow meow. Meow muna. Meow, kain ka na? Gutom ka na, bigyan kita pagkain ha. O, bigyan kita, may paksiw dito galunggong. Paksiw matambaka. Wala pa tayo galunggong. Okay, pakainin ko na si Andy, gutom na. Okay. Ito si Panda. Panda, okay. Salamat kay sa pagtanaw. Pagkanunsan ako ni si Andy. Na si Leslie, oh. Bangon na si Leslie. Leslie, acute. Acute apusa, Leslie. Mistisa, pure ka, Leslie. Di ka mistisa. Pure si Leslie, dili mistisa. Nanaw na mata ni Leslie, oh. Tanaw ang mata ni Leslie, acute. Acute si Leslie. Tanaw ang mata ni Leslie Dalisoy. Acute. Acute na si Leslie, oh, acute. Tanawa na, mata ni Leslie, oh, acute. Acute Leslie. Acute Leslie. Siga ang mata ni Leslie, kasiga. Siga ang mata ni Leslie, oh. Leslie, acute ka. Acute yan si Leslie. Acute yan si Leslie. Okay. Okay, salamat kay sa pagtanaw si Leslie ni acute. Acute si Leslie Daliso. Okay. Okay, salamat. Salamat kay sa pagtanaw kay Leslie Acute. Leslie Acute. Okay. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye. God bless you.